Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Godok sakai thogo mosoki chayogo Godok sakai thogo mosoki chayogo Sakakai kuwag muwag Huhaha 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 Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Cứ thay pereng thay serem Masaya tong nai bahai ere Cứ thay pereng thay serem Masaya tong nai bahai ere Hai polong mo khui no goi ma cha bo ma cha ai bo ma monok nai khuk tui Hai polong mo khui no goi ma cha bo ma cha ai bo ma monok nai khuk tui Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Kepera kutung mesen sanayai samani tuaria Kepera kutung mesen sanayai samani tuaria Beselai tupui sai malia mungsabo Ojala mo soyok ma Beselai tupui sai malia mungsabo Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Godok sakai thogo mosoki chayogo Godok sakai thogo mosoki chayogo Sakakai kuwag muwag Huhaha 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 Nukakai lobo soya sai si jago Ojala mo soyok ma Mantap man kaka moka gura এরপরে পুনবুক মুখै পকপে বাই গাকে তাও বখলকলাই তাই সবটা সব বখলকলাই ke mangs wak bahan mosdeng roti beklai Lalu paran mong kita mau hendak paran mongklai tuidu
Sabasang food festival solito. Mo 3 दिन food festival chole dong mian chimi chengmani 28 29 ra khana las Lokurong matam kogonam so. lukrona bun kogonom sungo chini Twidu food festival Twidu Hati gandara jotono phaine phedi tai plus chini joge joge ni chamung traditional chamung ro man thabo tei sini oro chimiya prai oro dugan stall sajang nai mangno prai 50 ni upor 50 ni upor tongo stall sajang nai mang food festival ini chakhan ma kaisina ro kare are sorry chakap te ro sina ro kare chartang ro tai oina stall ro to Sampai. Belai kan hambai jini media takukno actually jeng thangnai bisik tham sekang ni chimino salsa jini club ni kaisa general meeting tongmani o meeting o jeng one shop laikha turuk turuk khayai jini bukung bara bosong ni je chamung cha kaham tai jini kanmung goina ganthi abrok turuk turuk khayai kamanani bakhak thangai tongma haike jeng nuglayo tamni hinba tabuk chererok je generation katal phainai borok chini cha borok haya kaiba chini tiprasa bosongni siri sitini chamung rok sisi sini liang tong laika burger pizza chop chowmin aba hairok mangsi chalai tong man nuksung kai turuk turuk khai chini o je chamung abrok next generation ni thani kamai thangsuk sinai ka hanai jeng wan suk laika ekai amno wan suk lai salcha jeng kok chap laika phaidi hingkai ba jeng kubunni program khaimani slaiba chini o traditional chini tiprasa bosongni indigenous traditional attire and food festival no khlailayano khlaioi chini bukung barani je chamung nungmung kanmung je rich culture aborok no chung taise revive khlainai taibo abono chung kuchugoti sanai tai chini je generation to generation chung abono ma thangai naraknani nangnai omhai wansuk mungno tu boino Twidu sporting club o amchaini kha kosong lukuroni chuba chubai chung 2021 o puila first indigenous traditional attire food festival khalemani grand success ungkha ge grand success ungmani yagulo jeng thangnai second indigenous traditional attire and food festival abo bhaine 2022 no ungkha January ni puila bakhak ke taklai election ni oborok ungui mano haya kaiba buskango chini oro taibu abo law and order ni problem ro ungui man noi chung taklai haino hai te waisa third indigenous traditional attire and food festival khailai tong kai miyani chimi chung abo cheng laika khana jara cholenai hambai Jatta kaisa kabang ma kambe am chere no drugs by kubulzak chere ro no am hai wan chomong am hai drugs no awareness am hai camp khela dula club ni hoite am hai rakhan no wan chomong ro to tong kai sungjak mani bising toino ang sanani klayo kok ne haisi 2000 abo 1919 ni chimi chini club asai mani yagulo mainly chini club asai mani kai naharmung kaisa no kaini tongmani kaisa hangkang kai sports tai kaisa ka culture abono tui chini club asai mani 1990 o phiaba sal tal solaijak ma hai mane sal kubun kubun jorao kubun kubun problem chini tiprasa bosong rogo nukjago aboni bisingo kotor kaisa problem ke tabo drugs eke chini club o kaisa abo tongo unit tongo o unit ni samung ongkha chini o amchaini drugs ni birudde drug anti drugs operation khainani engai chini o Twidu ompi amchayo drugs ni birudde jodi kotor khaikebo mission khaika ba operation khaika kai abo sporting club abo joto elaka basi hayakaba lukurok ni chuba chubai chung khlai tongo abo ke chini drugs ni birudde chini samung batang thangnai food festival ni kongno ang sanai thangnai food festival o khorokcha cherai no chung o stage sakawa kasari oi sporting club ni chuba chubai bo drugs ya karmani kokno bo oro gosi phaika abo chini belai kotor achievement ke chini o samung tabu bu cholai tongo tai chole oino thangnai abono kari bo haino social activities ni bisingo chung khob chini kaisa yearly calendar tong yearly calendar chini minimum tal brum brum kaisa khlai social activities tongnani sinangnai abo hai chini samung batang kai social activities ni bisingo khobjago even chung joktongni hachalo thangi social activities khaimani kaisa example kai chung gonda sora thangi porjonto no korei no khungno nok tangai ri maro chung tangai ri lekha ekai abono karoi bo haino chini lama yang lama gandar bolong tugui rok tongkha kai chung bisi brum brum no
स्पेशली चिनि ओ ब्लक yang satmal ni kehe jaga tongo aro ni chimi om pijra sing lama khak ni bkhak bolong rok hoglayo lama khak ni bkhak awareness board tamni hin batabuk chini sikla bosong salbrum brum talbrum brum khoroksa khorok ni khai lahar pati mungo thui tonglai ke abono aware khainin bagui chung event taklai hingka ke chung hatai kotoro national highway ni yang khlai bo haino chung yang hawai bari ni chimi champanogor bridge ra haino chung taklai ke awareness board rok thepalai kha enkai chini o amchayo kebu kaijagui mania ongoi tongkha pore oi mania ongoi tongkha kebu bemar kotor manjagui tongkha obotui samung rogo bo haino chung je chini chuksak chung sukangai thanglai enkai ageni chiminu tangai phailayo tabok bu tangai tongo tai thinango bo haino chung social activities baino godalai tongnai ambai acha ta kaisa sungmo busuk jora simi busuk jora jano je food festival chol mani abo hongkang ke chung 27 December ni na chimi amai time se sari ni koita ni simi hor ni koita jara chung abo actually time hongkang ke chung sarik ni sanja 3ta ni chimi abo cholenai sarik horni 9ta jara paithak lukurokno gane gene jara nai tongnai rongno tam kok ksarna musung jara nai tongnai rongno abo belai no nangkung mani kok actually chung abo hai kaisa panda kotor khlainani thangka hingke oboni nahar mung kotor nongno nang hingke chung tam nugu tong chini bukung bara bosong haya keba tiprasa bosongo panda rok songchajaka hingke indiscipline ongmani abo belai ke chini borok ni bisingo chung nuglai tong chung hor glang glang ayui je panda botak rok ongthani tabuk social media ni je era o mobile haya keba social media o thangka hingkeno chung nuglayo chini borok kefek manui chalai horpung salpung salai mani cherai hunya sikla hunya ekdom mane indiscipline ongmani obono chung kisapano sujog rinani muchungya even chung miao kisisa indiscipline ongmani naimani abono chung chini volunteer rok belai karak yapri sewi mathaka tai tini bohaino chung o smai tangjak je oro kefek fekjaknai manui fekjaknai chajaknai manui haya keba tongsitra tongnai rokno chung jesa kaifano yapri karak khai chini club ni bakhak tei chung abono control khainani bagui chung smai tanglaijak changori khalaijak nini sinmung kisak ang kai sporting club ni tabuk tangkra borong ani mung kai gobindo koloi ang khoroksa government teacher tai ani gandara tongo montu koloi bobu sporting club executive body ni adong